ในประเทศไทยทั้งหลายไปมีพระพุทธศาสนาโดยพระธรรมศาสนาโดยพระสังฆศาสนาโดยดาวสิกรีกรุ๊ปเจริญทลายดับปุ่มปวดปุ่มควันดับนองโลกสมนบัสการไปมุกมุ่งจุ่มปัวตะบนจักรุปองแปนกงจีสัปดาห์ในตีประลุก บรรยากาศมีอากาศเย็นดาวิสุกได้กรุบดังดาวสุกได้กอดใจปกปุ่มปีย่อมประกาศรุ่นแดงเอเตเนศใจจวนเจเนศดาวิปิสัจจะมีจาโพลปัตตะมาสกามีประมาณตัวเด็กบทที่เอาตกสัปปติสมเสรีสุสเสรีเจียมมงคลปีปอลสก กรุบยากาเมียนตาลอัลโลปิสราธปไตยสมัยเตียนปฏิบัติบนดังพุทธบริษัทเตอร์อ้อมไปแคร์อีตาวปรังแม่ยังข้ามาเตสนังเตเซซาเนติเตยมปีกาปรุบเวบาตมาสกาดอสังไข่แปดไคลมองบนเน ดำเนินดาวรุ่งยงเปรียกกะรุณาสมาธิเจ้าปีตรองนางรัตนีนับแต่พอติสนาดำใบสมได้ประเคนใจจุนสมบูรณ์ทุกคนจะกรุบกรองยืดโยงพุทธบริษัทประเสริฐต่ออ้อมดำใบนางสดับโยคลานิสังตามนิสัยเจริญคลาเรื่องเรียนคลุน ปีนี้เปิดในเกจิเปิดในปุตตะเป็นการแข่งมีนามสังปัญญาสัตว์ปุตตะกระไรปีบอลตรังรอยหาสัพพีเตยในเปิดในจินดับปีแข่งกุมเพชรนำปีบอลดับบุญที่บอลนี้คือประลุเพื่อในเกจิธาตุรบะอุบาสิกาแห่งเย่ ถัดนั้นนั่งภูมิคมสมบูรณ์ภูมิสระปะทงไข่ตะดาโจตามสเปียนประเดี๋ยวแสงหรือสเปียนตีหกสับบุ๋มใบตรายแข็งโบกจบเตอร์การจังไงใบโรยแม่จากเตียนตะเทียนตามปนเมียนเนี่ยใส่ใจสิทธาในโลกเมียนคอนตรงตะบน โลกเชรัยทีเนศไรพอดไทยรองดับบดโลกเชรัยนีเนศไรพอดพอลรองดับบดเนศไรเชรัยเดวีนังโลกทาสิทาสิไทยรองดับบดเนศไรเชรัยจันนีจันนีจันตีจันตีเนี่ยโลกตรีนีรองดับบดโลกเชรัย มิจฉาเนศไรวันรามวันรานีรองดับบดอยู่ชนเชรัยกุมสัวแต่ละครั้งมีสถิติจักรพรรดิรบเวปิธีปนคุ้มนางปนไปใจปูนตึกก็สาวจูนดาวดวงวิญญาณขันอบาสสูนเชรัยนางไปใจปูนจูนอบาสิกาแห่งเง แต่สอบไงลูกดังเมียนแปรจนเชียร์มาลูกตอนโกนเช้ากรุบกรุบนี่แต่ไหนโยมยิ่งดังลูกโกนเช้าว่าดังไงเออทำไมตื้อรอไงบ้านลูกเลยเออเอาอยู่บ้านรอแล้วดังดังลูกจะเงี้ยเนอะแบ่งคุยแต่บ้านเราใช่ไหมเออ เรื่องนี้ยอมกันนะมาเพียบการตัวการอิมมอนปีมจากเตียนปฏิบัติบนสมัยทอติสนาโอเคบนจากจูนเย็นโยมสดับสองสลอมแต่นังเปรีลีมาของบูนเชียงแต่หายนะโยมนะไอมานั้นมารอหลายชั้นโจจอมหลายชั้นยูเดียน ลองมีเพื่อฉันอยู่ก็หรือใครเชื่อมองดอกกระลาเป็นจอบได้ไหมโยมนะเออมองผมบูนกระลาแต่มองดอกกระลาจอบ
Mình vui quê thế đó, mình lớn lắm. Mẹ chưa nhớ. Tình phê nhờ. Tình phê nhờ. Chờ. Mẹ để lễ. Chồng mẹ nhờ. Chồng mẹ nhờ. Mẹ để lễ. Bay mạo chân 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 Đừng đến đây được, họ toàn khơi một môn đó. Hãy dùng đẹp khơi nó một khơi nhất cả hai. Bên đây sửng khán đó là thà sạp phó vô thơm và tiên đài tam thư sở đây được bọc bệnh phụ tử xa xa ná của ông sửng đây đưa ở đây vô ngào chi kể tị không càng kích nâng cao bình cha được nè. Lấy mà lên lan lên chuyển lên khoác đây lúc bà cha đi đọc xâm tạc và tham bánh mình nè. Người ta nâng lúa chia một lúc con chào. Đó là bốc sạc tới cạnh để thơm phớ miên tới cạnh tì tì bà đàm. Đó kẹt khả năng lúc bà tiên là cạnh để con bóc con sấy thơm của lúc vừa chùm. Nó không cạnh chẳng lái, miên cạnh sầm rạp nè, ruột đây, cạnh sầm rạp nè, sạp đây. Cứ chỉ cạnh đàn con thân thật vơ, chiếc mình thọt nhộp. À miên thả, cua, mình đang thả, thân vơ rưu cỏ ốc, à miên thả thân rưu cỏ ốc đây. Cứ thân thật vơ. Còn bác con xây, ông ta miên miền đa miền đá, cứ thân thật vơ cạnh thật. Tích cả đó chứ ăn cả đó trơn thật vừa. Mẹ em cài bao nụi khuôn đấy nhé nhông. Nhưng cái đó còn buồn nụi khuôn. Còn buồn thơm bạp. Cứ cài bao trơn thầm yên cạnh đặc. Cạnh tim mỗi trơn thơm xong rạp nè ở luôn. Bên miền đa bị đa toàn. Công thơ đồng yên ở lái. Công bác công xây trơn tỉnh nhang cạnh đất ở miền. Cứ cách để trần thơ, hào thác phiêu vế tạp cạnh. Cạnh đất cạnh trần thơ. Bên để xa tâm trơn trần thơ, đẹp khả năng đầu tiên là qua. Chứ bởi dương trần thơ thả ban thế, thả ban được trần tọa thế. Bạn đến chung thả dương chiều cố ngạc cạp thì dù. Chiều cố đang vẫn đâm quân, hay chiều cố đang vẫn đúng. Đón nơi sự đầy sọc ai hai con được đực khơi nơi sự đầy sọc sử đạp miền đá để phát đòn lào. Để đến nhà con đáy để con cũng sợ lo. Để lên đến kiểu thương ấy trông chết ở lương luôn nhộn. Nhớ vậy. Kiểu thương ấy kiểu chọn luôn chạp chạp. Kiểu chọn tục như quê bà ta. Kiểu thương con đời mai kiểu chọn con đời luôn chạp đúng không? Chưa tục nâng dư tiết của bạn thơ tiết. Thầm chùm ra ưng một đoan, chùm chùm một đoan chắc là hút khí đi đúng không? Anh tiệm khả năng được một tiết đó, tôi đông là thơ một đoan là hát được chọc khí đi đúng không? Hát đai ban thơ bọn không thì thơ bọn không một đoan. Hút khí đi mày. Hút khí đi ưng. Anh dư mà kìa hút khí đi ưng, dư mà đâm được một thông kia ở mấy. Mẹ đã nhịp nhộn khổ. Mà như kìm thôi ai tiếp kìm đâm tâm của không kìa mấy. Hay là mình người ta có cái chế thử của không kìa đi. Nhộn bà đông, nhộn xây. Vì lúc đó nhộn bà đông để miên con. Và nâng đạt ma đi cửa lọc. Bà đông, cửa lọc đi cửa lọc chè kia. Nhộn bà đông để miên con, đạt miên chạm bạch. Thử tâm của không tâm vô. Tôi sửng lọc kê nè, còn anh thử là thơ con đời mai đó. Còn anh thử là thơ con đời ấu á. Bà bằng thơ bán nè, mai hình ấu chụp như thế nào, bán như thế nào.
kề thơ ai cả đau kề mà thơ ai cả đau lương bọc kề nhau lớn đến nhau bạn có không kề thế bà sẽ đi kì con cá thì nhú bây giờ con bạn từ xong bó kề tơ xong lót kề tơ thẩm liêu kề kề thơ ai thế kì con cá thì nhú bây giờ con đã kề nâng khơi kề thơ ai nhá hay như mà con kề chắc như là xa tơ tổng đá phải áp chung con con tớ nhau cầu đời cầu mãi ngày đến tờ con gì nhé bà đạp lộ bà lao cái một tí chẳng bàn con chưa đạp năng cầu chung cầu thong còn nghe phải chạy buôn tiệm khả năng được một tí năng cầu còn phải con bàn con thong hay là cầu kêu về chla cầu kêu về đâm khôn cầu kêu về lõ chẳng chung con cầu này thong đắc đàn đàn phơi mãi năng cầu ta nhớ không đó à nó biết nó kịp khắp đấy nhớ mà kịp khắp đó đó thế mà sơ là con đi trên cướp kia mà khắp đấy kịp khắp đó đó căn bản anh thôi là mai sẽ đọc mai ban con thì con chân tay mai là con kê hạc bây tôi chưa sửa bay là con kê nắng à nếu con đi trên cướp con điều biên cũng nếp kịp cướp chân anh mà con học cướp đi chào bà từng bò kê mang lọc lưu dê dê từng bò con đã nhộn màu nam ôn thì thu đây đây nam ôn thơ con này mai mà con tới ấy ôn hào sầm ôn ta làm ôn đó kìa to với mai ơi mai từng rơm ngơm tích tích nâng chầm miên thì thu tích thơ là thông từ mong à, con tôi cũng vơ về bàn tinh chân chạm miên chán tạ khung từ món chùn mày à lớp thoáng sân đó chờ với nam khỏi bay tây nó trên đường phót sân đó mày thì giờ bay ở đi phót là luôn phót rất nhiều anh như nếu lo phải dùng tấp bay phi cửa lắm à nam khỏi bay bay cửa lắm anh không đang lưu luôn nam khỏi đi là ót rất nhiều anh chi về cây trường mai là tạp về cao chân như mẹ là năng sử vi anh chi nó một bây giờ chia phải là ngày ninh ngày ninh cả tôi giờ ngày say chỉ vẫn sạt lô vừa vừa đang tập tiêu tiêu cho một cha mà kia ngày nên bản thơ ngày nông một bản thơ là đang chạp chạp tròn đang khó hoài nhiều đang nhiều đang nhộng có hai về để nhộng được chẳng như con tôi phải tôn kê và kê một thứ bỏ tên để em còn đang sân tâm và kê một thứ bỏ hay tên tái à xa để chung con kê chẳng đang nhộng đấy hãy à xa thở ông thà ai đã tập con đề ná và con lột kê ngày đi cặp thì nhú của luôn nát cồn đã ấy con đam đam thiệt tha đó và luôn nát cồn nhìn vì con đâm con và luôn nát cồn đó chưa bị xét à con mình đâm con kia của ta thư con lời mai kia của ta là vốn bị mai bị ấu của xóm mà đang nguyện chân là món và luôn nát cồn đó như không được và luôn nát cồn miếng điểm tiên mối cả tên cứ lốm như anh chết đen đã nhộn ta mà nè nắng con miên là con bọc mùi đi anh con bọc mùi nắng trăm ơi trăm ta là bê trăm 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 rộm con kê cả lọc không ba mê rô của con rô ấy ở kê tất lẹ luôn chá ta luôn chá ba miếng của con ở đâu chủ mùi thở giờ con ở xa nhớ con đấy con ở xa à đây chỉ vui kế nghĩa nếp có cái to nghĩa để nó có cái to thì xong phát xong mà lúc chắc là bỏ nhiều của con kia đó con mà xa con đâu hạ bay đôi kia đó được được bay chưa là hồn chắc hết được thì to hướng quạt chắc kế ốc lọc luôn luôn ở đây bọn ơi nhớ mà đang tập đi nhạc bạc xua lá mà niêm mà lúc chắc là nghe là nhay bay tập trăm bạc đụng tục đụng tạ ôi bên tờ điên nát bọn à bọn nó một lọt nơi cho môi ấu mà mình được chú ta một quân đạp ấy nhộn mà đó là hay tờ ngày cứ nói bị đạp tiếp
Từ điên chạp ở đông tên. Ngày anh cứ nói ra tiếng chạp ở đông em tên nhỉ. Ta chạp ở đông đức quạt nó nên con trọng môi được hai. Bạn con môi. Quạt vừa. Quạt vừa sừng rây. Sừng rây đến sừng rạp rây. Rây cân. Quạt trọng môi rây cân. Nó được được cho cả đám phê đúng không? Ngọt sửa lạc nó đông đúng không? Bình ai cho nên tầm môi bán tỏa đạc thơ ba là môi, quạt môi, bà xe bà nì. Chẳng cả nó bè phương miên ở tê phương miên đấy cả ở đây chứ tầm bóng nhục. Trong luôn luôn ơi từ đây sẽ đọc bóng ôn ở chân ngài. Chẳng miên anh chi tê ơi mẹ chi xứng rai tên tớ. Cô nè đây. Tớ là bê là cô nó mà mở xô ơi biết ơi thơ ấy nó ơi. Ơi chú vơ xứng rai. Từ đây. Ta còn ai thầy do tư nó có họ qua tư do tờ trao và ta mai còn ai kìm bình chất thì chọn nơi tại trường môi ơi bình bình chân anh ta còn ai na môn cha vô được nghe được nhanh của ba thọ chấn cô nghiệp ra ở ra ông anh bê lệ ta tới ông anh còn trao sẵn ra anh đắng ná ở mấy cốn cũng được anh vô một binh mất chạm chắc nhưng vô ở đất thể cho anh từ trao trường này nên mà tao nhiều lương chết hết vô mà tao cứ từ lương đang biết kiệt thơ từ mỏng nhiều mê đến nhiều kiệt thơ đấy kêu bê kêu thử nó kiệt thơ đấy giang nam minh ba cồn anh mà thôi, mái cồn anh mà thôi, ấu là đấng cung đấng niên tê, tả cồn cồn anh miếng kỳ trà mưu đại ha. Mẹ đến nhộn, ấu bà mà anh chết thôi, ấu dì chết thôi, tá cồn về điên tàm. Ấy bà ta ọt tế, à đấng cồn có về điên tàm. Nên mà bà ta phải chết, bà nấng thì lưu chuyển lên khlạc khlạc, đồng bay bà kênh về Hà Nội thai. Màu bi ống tiên mà nghe anh được chết tay phê cho nhau mày. Ờ, anh mà ông đến mẹ thân vật thi thế đó nhỉ. Thân vật thi là lớn lục cho học riêng. Và to thật tiếp. Chẳng ngày chăn cho ngày sóc. Lâm lâm lá ngọt thật thua tê tê. Ờ, thấy vào sao là tất lâm lá bản tê. Chạm sóc. Về lượng ý tê bàn. Về bớt ọt. Thầy giật má. Riêng master mà tết riêng bày ngày. Ngày chán, ngày phút, ngày bỏ về giúp màu trang và lát màu bày giúp chân tôi đất từ đây từ đó tìm hồ chụp chân tôi đất ông nên mời chủ nô và ông cứ từ niêm cung đẹp khô sở cáo quạm sang sọc ngay cùng nơi quát và xa tiền màu ờ, đừng ai quạm sang anh cũng sớm tiên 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 ba tờ hát chút ta mà đợt vô cùng tiên hóa đó. Ở dì co nó phun co bi quan hỷ ớ. Bà nó còn đang ngay chỗ con đoàn ngay lưa, nó đang lo lưu đến chỗ con đoàn lưu ế. Đang lột là bay ra chú. Bà, chứ là lớn một tiên. Nhưng cả đá lưng la to tận đây. Hạ bay tôi chỉ chom khoác, chỉ thiên khoác, phải chân khoác, cả ta khoác. Đầm bấy giờ đẹp để cơ con tặng lái và đăng thả ta của cô nàng khắc cu của lúc cu ô chì đôi chỉ lỡ cái rương bình ta bình ta cái đây lỡ cái rương xịt cái đây là ó là bọt để đi cái đây để đông cái đây để cu của lúc cu ô chì ta để dưỡng cu của lúc cu ô chì đến chuẩn quốc vật không ở bên khắc để dưỡng cu ao đồng tôn chú nhiệt nhôm tưởng lai sẽ đáp ba mình cha là nà phong đài và thốt cu ao đồng tốt cu của lúc cu được bạn để bạn sau mà đụng thay đi cố lọc và chuyện xin cái đây là mong ai sẽ đáp ba sau mình môn sống ai là mô tử đi Nam mô ta sa thi kê vệ tao ra hát tao sa ma sa put hát sa. Nam mô ta sa thi kê vệ tao ra hát tao sa ma sa put hát sa. Nam mô ta sa thi kê vệ tao ra hát tao sa ma sa put hát sa. Nam mô ta sa thi kê vệ tao ra hát tao sa ma sa put hát sa. Nam mô ta sa thi kê vệ tao ra hát tao sa ma sa put hát sa.
phai mặc cung cơ rộp châm phuông và châm bay nây bà trai rốt cơ miên ព្រះធម្មរតនៈមួយនិងព្រះសង្ឃរតនៈមួយដែលជារតនៈឯយោតមតំពំពួរប្រសើរដល់លោកដោយសេចក្តីគោរពនិងដោយសេចក្តីជ្រះថ្លាដល់ព្រះលែងអំពីខ្ញុំព្រះករុណាសូមនមស្ការថ្វាយបង្គំគោរពចំពោះព្រះមហាថេរគ្រូដែលប្រោះមានព្រះវត្តមានគង់នៅក្រេធម្មេសនៈនៅនាលិកានេះដោយសេចក្តីគោរព นั่งได้สิกได้การไกลยังปีกยังประกาศนาอนุโมทนีเห็นโยมโยมกระแทกซองนาตีกันแนวเว้ยเนี่ยนาตีนาส้มนามาสการทวายมังกรกรุบจุบพวงประเทศนาเทระกรุบระองดับบานมีนเรื่องวัตถุมีนกุ้งแสดงปัทโทนาเนวิลิกาในกระโดดเชียประกาศนาบกุญแจ กรุบระองในบ้านสดับลือสมเลงปทอตามประวัติชุกน้องนิติอบรมชีวิตตามกันลองแต่พุทธศาสนาโดยสิกได้กรุบนั่งโดยสิกได้เจริญทลาดอกไกรเลยอย่างปีกยมประกาศนาพันเตธิระปปัตเปรมหาไทยดอกจำรานอโลกเนะพุทธบริษัทเมจ่าโปรสไรจิตพุทธบริษัทต่างหลายเยี่ยมโยมบันสดับเลยเทระดิการบอง เปรียบหาไทยครูบันเลิกแรงในความบริยายในใจอย่างปีกุลไอ้โลกบันประดำตอนเย็นโยมปุตตะบริษัทเมียนจันโปรสไรต้องอ่อนนักทาเปิดเตวินนักปราบโกนต่อโลกปีติกาติโยบุรุษนักโกนตามเปิดโลกในใจนั่งจ้องจ้องไอ้โยมประดำปราบโกนรื้อรื้อเต้าโกนกินนักเคยเนี่ยโยมนะ ก็รวมมีนโกนคลาสต่อเลยยืนตาสันเตอเนกติปันนักเคยไอ้ไปยืนอัศวดาสันเตเตอันนักเคยเนี่ยหรือเนี่ยโยมนั่งไปยืนอัศวดาสันเตโกนนักโยมเตคืออัศมีนนักเคยยังปีกุลไม่เอานักเตอรูปวอลเตอร์เรื่องการโรซีรูปวอลเตอร์เรื่องจุนโตนักเล็กไม่เล็กเอาหาย จังปัญหาดอกน้องหมอกนี่ขยมกระนัดมาเพียบมาดอกกะตัวนิตย์ยมปีแปรมหาไทยครูแปรมโจรวมบอสไรยมปีวัดโทได้กลัวปุยเจียนกลัวกรุปปะอิปัตแต่วัดโทตะอ้อนุเมียนเอาไว้คละไอ้เนี่ยโยมปุถุบริษัทเมจ่าโปรสไรต้องอ้อนนั่งก็จองดังได้ เรื่องการกรุปปะดิบัตกาปูเจียจมพัววัดโทนาคลาตื้อตือแปนพอลไปย้อยหายคลายตือจีปนเจียกุศลสำหรับจิตตีปังตีรุปมเนะระบบลุนตะการประโลกโลกขามบกนุนักน้องอาการนี้วัดโทได้นังกัวปูเจียกัวกรุปปะดิบัตโลกสมได้ทาเมียนปูนยาง นั่งปูนยางคือตีมวยปูจันนิยบกุลตีปีปูจันนิยท่อตีใบปูจันนิยท้าตีปุ้นปูจันนิยวัดโถจังวัดโถแต่ปูนยางนี่คือสำหรับเอาเย็นโยมปุถุบริษัทเจียปุถุเมียนิกาจุนนั่งได้ตาแต้มหลงอ่านปุถุศาสนานั่งเตยกรุบเตยปฏิบัติเตย โปรเจียจมพัวนวัดเท่าต่างหลายบุญยางนี้ดังใบบานเจียปอยอย่างกับโซลสำรับกลุ่นไอนั่งไงก็ลือลือคลางระบอบโยมไอโยมก็ทานจันจันเรียไซโลก็ตัวเต๋อนั่งจันไอโยมจันมาจบเบียดหาไทยผู้ปัตนาใน เมียนมาโต้เมียนมาไทยครูลูกในลำบากมาเลยคงจังจอมตอนบ้านเกรียงอยู่ที่ยิ่งโยมนะมาสั่งต่ออธิยงกุยจังตัวกำลังนี่จังเตี้ยลูกเขาได้ยิ่งกุยเตอร์แต่ก็ไม่ตอบมาได้โยมเลยส่งเข้ามาโต้ลูกครูเมียนจอมกุยหรือไอเตี้ยบันแต่ ตามปฏิกิริยาเนี่ยปฏิกิริยาเกรมรองน้องรองลูกครูท่านเนี่ยแม่เนี่ยโยม
Tao ở lúc thái khăn đó hết bằng lúc rú bọt đi, tổng thơ ở lúc thái vinh. Bọn nâng là thô tập tuôn tráng miên bôi chân này dơ bọc cơ lúc, bôi chân này dơ thô, bôi chân này dơ thá, nâng bôi chân này dơ bọc thô. Tập ổng ní cư chìa, cần lai cua, cổ rốt cua bạc để bắt cua bôi chìa. Đôi trông bà nhà hà tìm mũi thà bôi chân này dơ bọc cơ. Bọc cơ là cua cam sập bè, cua cổ rốt cua ao lập tốn, nâng cua bôi chìa. Lôi sập đào dơ bọc cơ miên bay phu. Nâng. Đại chậm ra anh đói chiếc tỷ quân thị quay dựa quân thị nâng cú nạ quân thị nâng chắc đòi chiếc chắc đòi cung nâng chắc đòi vây bậc cô đang bay giang đi cứ chia bậc cô để cua của rốt cua bạn để bán cua bôi chia hái ở ca tơ chia bôi nhờ cầu so xong rác luôn nâng căn bạc lô cửa lô phòng mốc tiết tôi chia chiếc tới vốn thi, chắc tới chiếc. Chắc tới chiếc đồng nông tin ý cư dòng đau do nẹ đai sổ bộ bọn hái miên chích bông bông. Chiếc đồng bông bông nó cư dòng đau do đánh. Đánh chạc cầm quán, đánh cục cồn riêng. Đồng tổng ní hái cư lốp bàn sổ bộ để chiếc. Cứ chia ra bọc lúc nó buông phụ ở đó mà đó thay thà. Hãy có chỉ kể là gia cua ở nhiên nhôn bột là bò đi sát tay chỉ riêng. Sở thật là nâng tan ra bọc rõ ông nâng trơn cáp, trơn sở phép, trơn cổ rốt, nâng trơn bô chìa. Tỉ phí cứ cun nào bột thi chạc đánh cun. Chạc đánh cun nó cứ sầm đào vô cun miền quy giang. Mỗi bậc cô lúc mình tí văn tay lúc sổ bố cô đọc thoa trang. Tôi chia xa mà nế, ứ có bị khô xong. Sắp tạc mê nhộn. Thế tôi chia bạc hà thay cứu lực lại mà khẳng đàm chấm tha. Đằng lúc nâng cùng lọc nâng ai. Thầy cùng lọc nâng cùng lọc. Xin tiết á. Thầy đôi bọn nâng hàng nó sắp tạc mê. Mình cua tha nhiệt nhôm bột thở bò thì sẵn nâng tơ sổng bèm tơm kèm tơm khoai mô cung tơm bôi chia ti. Chốc hạt ấy màn dương cua cổ rốt dương cua bôi chìa. Thả lộn nâng sổ bò đầy côn ở thò. Thả côn ở thò nâng lực nhiệt nhôm. Lấy nhiệt nhôm. Mình lại lưu tính mới nhôm khỏi khỏi không? Đó. Đăng à. Côn ở thò nâng lực nhiệt nhôm. Nhôm. Miên sơ phám sơ đồng bay bằng tay xa mà nấy luôn miên sơ. Sơ mạng. Sơ tọt. Thầy mình miên tật sơ đấy nó nhôm á. Nhôm miên tật sơ đấy. Sơ phám sơ đồng bay. Mà sơ phám miên là phám nâng ti. Sơ đồng bay miên tay đồng bay nâng ti. Tại sao mà nấy nó luôn miên sơ. Đọc hai miên. Sự khá bó đọc nâng miên tôn là con đọc tiên. Miên nia sở nàng kẹt đọc tiên. Miên sở khay ở vắt chất sở pram tiên. Miên lộp ở vắt chất sở khá bó tiên. Chẳng bà này thả côn nọt thoa là bóng lúc nóng tràn chiêng nhiệt nhôm chứ ngay á. Nhôm can sơ pram, nhôm can sơ bổng bay nâng miên tập pram, miên tập bổng bay. Rứ cơ nhôm can sơ đọc nâng miên tập đọc nâng tê. Cơ nhôm nhôm cơ can sơ đọc cao sọ liên biệt sơ nâng miên. Miên toàn là cam ấy. Nhôm, đã xong to là cam bì lô kế. À tì, đại miên nia sân em kế. À tì, nâng ạ. Chẳng bà này thả lúc tôi lúc mình tế bàn tay lúc sổ bố đời cun. Cứ cun là thoa nâng ai. Đại cun là thoa nâng ai cứ xâm ra bà nhiên nhôm cun là bó đi sát. Đại chỉ nẹ chết lại cửa rút bà đại bác kèm sổ phép bố chìa. Bùi tiết cứ xâm đau gió lúc nẹ đỏ miên cun. Cụ nát bài thả là ồ, sống đau lương Việt Nam Việt Nam. Việt Nam Việt Nam nấy coi chia bằng cô, sống rác bà côn trao bà sông cửa rốt bà đại bác kèm sống phía cu bôi chia lô. Đói dịch đây là ồ. Vậy là lấy tớ thả lô, tổng nốt bồng rong dương dạng ná dương trâu kèm sống phía dương trâu bôi chia lô đau dạng nốt vinh. Còn chỉ chăm dương đau là ồ hai dương trâu chỉ chăm con đau là ồ vinh. Còn thay toàn dương bàn đôi là o hái dương trâu thật thay toàn có đại bán là o vinh.
tam tự sợi của Phật sát ná lúc xong đây tha bao miệt nam miệt nam chỉ chăm dương đôi bệnh chạy buôn dương trân đã ao quạt nắng đôi bệnh chạy buồn vinh thanh ca cửa rốt ca bạc đề bạc quạt nít nhân nhôm quân thập hoa đề sát chỉ tin chùm rán nơ quân của sò ba miệt nam miệt nam chỉ chăm côn thay đề xa côn hoa miên bàn đi mà vinh tí nhôm bàn đập ba thay mà côn rốt tay bạc nâng tay bạc trăng trăng tha miệt côn chỉ chăm miệt nam vinh nâng cư bàn bôn phóng ban sóc chùm ra đo luôn nè đồng viên quân đồng phòng con chỉ chồng mai ớt bàn bốn ta rương mai ớt chỉ chồng con ở đây bàn bốn nè chưa ấy nhận nhóm chưa ấy mà con sao được lũ liên đọc đôi cru xùa nhập tịch nâng khi mà ta bàn bốn nè mai ớt chỉ chồng con nó miên tập ba nặng ba đôi mà đánh tổng đoàn là con rùa ba và phân phân đấy mình đang chỉ ba và mang con ta hai thế nhôm nhôm xây xây phỏ phỏ đó nghe nàng có họ kê phong hút kê phong lui kê phong nàng kê phỏ banh kê phong sập lát sát phong chiều bị xây nó sập lát sát rồi mất nhôm dây dây đó họ co ngon và mang ta hai thế nhôm ta ta nó còn tăng chia họ ba tay và mang ta hai đấy nàng chiều bị xây một khoảng nâng từ mất chưa ấy nhân nhau mà sợ bóng vô mà anh liên của anh tự chào nè to nâng ạ chẳng miền nam bị đàn nó có chia ti cửa rốt chỉ ti ba đập ba rồi bóc côn pro sấy cua côn pro sấy cửa rốt bôi chia đài mỗi tiết cứ sập đau do bóc côn bay phụ tiết tam thần nè cùng phụ tớ sập đau do bệ sư mẹ sam côn bệ ở an tai kỳ na sơ nằm bệ bình chi cửa bốt chia đài thanh cả đa cả đá sập đau do đang miệt đa miệt đá phải xong nè đi coi chuyện thanh cả đa thanh tiếp sập đau do spa may coi chuyện thì bọc cốt của rốt bôi chia rồi bóc thẻ để chia tận tiếp nên cứ chia bọc cốt để cua của rốt cua bôi chia cua bạn để bạn hai chuyện ti chụp ra nơi chung chuyện ti chụp ra nơi chung nâng cứ ba này thả nè cửa rốt nè bạn để bạn chọn bố bọc cốt để cua của rốt cua bạn để bạn cua bôi chia mẹ chồng ra nấu kho bùn già đôi chị bè sở má xa bốt bộ ông trông ta sắp đánh bộ rốt chồng cua à dư qua thần ác của ma nấu ta nấu bởi kia thả nên thả à thử viết tên là xây lên sở này trang quân thiếu và chai gì nào chạp ta áo tham mía hoạt thân thì ai dư quan nấu sọc thăng bà lăng nằm kho tầm lái luôn bỏ ca à dục muối và nạc phí sọc thạc bay của lẹ buôn rồi mẹ chồng ra chồng bố bọc cô ta trên nè cửa rốt bạc để bạc chồng bố bọc cô ra sổ bố đời cun nè miền xây là cun trên đám rưu đai chồng ra đời với cứ chăng bật thị trả nắng thoa non ai à dục về còn chào trò xây này chọn bạn à dục về chọn trong ban sóc trong ban chụp ra trong miền qua sổ bao xa lo nốt cua tay dương cửa rốt chụp cua bọc cua đặt mặt nâng nè càng cửa rốt càng bạn để bạn tất lo hoài dù về nhà mà nô dương sọc ngay đòi xa ta mình sơ cửa rốt mình sơ bạn để bạn mình sơ nâng càng sổ phép sơ cô chia chụp cua bọc cua để cua bôi chia tập on nâng hai bạn chỉ non khi ở dục lây chẳng tài sọc mau nâng sạc bôn đã sọ so tập on cha bị bôn nó là dùng quen nó nhiều tại mày giờ lớn ăn tí hà sầm toàn nông loạn kia chọn là lui cương không nó hai mẹ đấy nhiều nhiều to chọn là lui ăn hai nắng cực tăng hai tim mùi hà bố chuẩn đấy giúp bọc cơ để cua cam sọc bé cua thoai bọc cung cua bố chia nắng hai tăng hai tim mùi thà bố chuẩn đấy giúp thọ ពីព្រៀនប្រដៅរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធសម្ដៅយកព្រះត្រៃបិដកទាំង 3 មានព្រះវិន័យមានព្រះសូត្រព្រះអភិធម្មតាសម្ដៅយកបិដកទាំងអស់ហ្នឹងក៏ជាទីកន្លែងដែលយើងគួរគោរពគួរក្រាបសំពះគួរបូជាដែរចុះថាបូជាយ៉ាងម៉េចទៅយកបាយយកសម្លយកនំយកចំណីយកផ្លែឈើអីយកទៅរៀបនៅមុខទូព្រះត្រៃបិដកហ្នឹងណាថាទេ
Kha bôi chia tập ổn ní mần mẹ chú mô thả kha bôi chia đông ra sao tì. Kha cổ rút kha bạc đề bàn kha bôi chia chống côn và trai mệnh tọc. Chỉ biết riêng sạch đau đọc bọc bè sở mẹ sạc bốt nốt cư sọc đau dớp nhìn nhốt bốt thọ bò đi sát tại bốt thầm miên đi cạn chôn tập ổn nâng lên bạc đề bàn. Lúc ổn chú mô thả bạc đề bàn tập bôi chia. Nhưng tập căn tập trai mệnh tọc tập ổn nâng hơi dô mà sọc xa riêng xôn. Dùng một an, dùng một mơn hái, khơi sạch đầy nây, nông nắng, dương dùng một cổ rút, dùng một bạc đẹp bát. Nè, ca cổ rút, ca bạc đẹp bát, rồi bọn nhiên nhôn, ta thật tam lục an, ta thật tam miên kia, từ xa đây, bột thở vay trở nạn, rồi bọn đẹp xa mạng xa, bột chẳng đi ái, lúc ai chú mô thập ôi chia sạch tập hai. Và bạn chạm nhiên nhôn, bột thở bó đi sạch, dùng ca, dùng nhi, dùng, nâng bọn hôm, xem miên bay, tâm nông trở nây, ấy dùng tập ôi chia đồ thị. Thôi tình dung của rốt bạc đẹp bạc tập tam lục an rồi bọc bật thoa nâng tứ. Chúng mô thay dấu bạc tôi chia sạch tập hời. Lý nhật nhung. Ờ. Trong hai tiết bấy lúc xong nay là bố chân ni dật than. Bố chân ni dật than. Tí than. Đại dương trâu ao lục tôn trâu ca sập bếp trâu tôi chia. Tí than là khát. Thì tha đại ca sở phía khu bố chia nước đôi chia. Cả lãnh phía sở thô. Cả lãnh phía chạy tay. Nên cả lãnh tầng ổn nâng cư. Chia cả lãnh vui đen. Ao nhân nhuông bốt mà bó đi sát khu. Cổ rút khu bạc để bàn tay. Bàn tay là lưu ổn tí nhiều. Chà tay bởi ơn nâng. Chà mặt chạy tay dột lây nâng á. Nâng chuồn cá ớ. Phía sở bài chương là ổn tí liên phía chạy tay. Chuồn cá bên thẩm thật phía sạch chương tích tình nốt và chắc và chạy đây. Nàng chia vì xe phân vọt. Phùng miên là khao miên phùng bạc miên ở bên xem xe nâng bánh tế vụ mai. Nàng phải dùng tự lưu nâng nhằm tàn lùng nâng nông vọt nâng ai. Chưa hát nhộm. Ờ, bảo chữ xuân bọn nó khẳng nó thật. Ờ, tàn lùng vọt miên là khao miên con nâng. Xe anh có lâm lắng sợ thật vì tình yêu. Đã nâng tỏ này bạc này của mùi đó. Mớ ấy nhung. Bạn chẳng ấy chuộng mình là lớn đó. Ờ. Lâm sau miên đàn nàng cổ rung. Sau miên đàn nàng bạc tịch bạc tế. Bạn tế. Khân ông trí xa đầy bột ra sá. Lúc sau này thả cả này là dương trâu cổ rung. Cả này là dương trâu bạc ở bạc nâng. Cứ cả này tập ổn nâng. Viên bè sở thô miên bạc chạy tay nâng ai. Tí liên tập ổn nâng dương mình cua bỏ mát tế. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Chỉ tìm ra này bọn cửa sau, hai miên bọn cửa sau nhớ. Bọn bọn cảm ơn bọn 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 nâu chỉ sang khả priêm. Nâu chỉ sang khả priêm. Bọn sọc đầy bọn kia thả thả. Mặt ta sọc khả bạch cha kia bạc sĩ chế vì bọn lăng sọc khăn. Chà chê mà ta sọc hàng thì rô sang phát sang mi bột lăng sọc hàng. Nâng, ca bạc thơi sọc đo tụ lý. Rô lẹ bong sọc lộ bơm rà màn. Nè biên bài nhá tay lẹ bong. Nè biên bài nhá ca thơi sạch đây sọc đo tụ lý hái. Còn bay lẹ bong nó sạch đây sọc lộ bơm rà màn chạy. Nè bởi kia tha nâng bọn ông bỏ rút chuẩn cua. Ca đây bọn ông nâu chỉ sang khạng priếm nó. Miên côn. Miên côn chanh tư riêng nâu nó có tạc hạng xảy lá. Nhưng cho trai miên thái xua lô kho này tì bọc kho này kho. Hà cha ọt chế hà cha bạc thầm miên tay. Vua bạc xong đầy nâu khổ nông bây ý xây phát thở nếp miên kỳ tì dù hoàn tì. Tại đâm áp này kho nâng đo tì bọc kho. Cầu nâng chanh tư tờ xu xuống lô. Phải bạc chanh cầm bốt lô thà. Thế bạc chọn riêng môn nâng to là vua bạc bạc riêng. Bọn bù tí ọt tử yên tì. Sốc chất tua tư nhũng bùa hai. Vì cha là nè nó còn khó sốc xa. Nó còn khó ban xong ránh bếp. Bà chê cơ bùa thì nhiên tử. Bọn chỉ nè nó phây là mai khăn. Trô trông của bút sát nạ khăn. Xong ránh bật khó. Bọn tế đòi căm. Đại lúc ban phư bị bôn máu non. Ôi ở dô khlây. Nâng bật ban khó có. Phênh tập yên tử. Nên dành bì xăng khả priêm đai. Chỉ bệnh đáng xoay như rộp côn. Tớ là bê xoay rồi cô nâng chuột chứ bê nâng tớ đo cả này sẽ thốt đàn kia đồng con là thề thiết rồi bọc cô nâng ai nhớ mẹ. Ờ, lúc bạn tu hai bạn sắp lại tớ khoa chi phép bệnh chê cơ bố thì nhiên tớ hai.
kế có xa phê sử thông và chạy tay nâng tốt đồng có là thế thiết là bọc lâu ta là bê đồng có chẳng tới nhiệt nhô phút là bọc sát từ đó xua kê thạc biên xua nâng phía mà nè mà sắp xa nó đồng cô ta cạn xì la chẳng phi đồng cô nốt mà đồng cô ní biên xua tí nâng xua nè đồng cô nó có nhô mát ta là phê xua nè đồng cô chẳng tức nè đồng cô kinh trạm thở ốc xua ta ta là lúc buộc hai tầy nằm phía nơi nằm hai cứ phía sử thông là bọc lâu này nhô mà này dây ông phía bụng nó cho khơi có con máu nó mò tập hợp nè nó bay chung một con ta là phía mò đó khơi con xlap chân á nâng luôn chia ở bụng ta cất dạng nè chú dù mà là cất mạch nè đó mò đó bây giờ khơi con xlap chân á nâng trong bay trung chia bụng bơm phía nhu nâng con thả mò bị tiếp hợp nè mò bị tiếp hợp nè nó bay chung con ta đó mò đó con sửng con con bởi nó phía tệ dùng cẩn tụ cẩn tinh nâng tì nâng bọc bay bọc chương khu chất nâng xa phía dịch đây xót hai dùng ta tơ kiên bè sử thông nâng áo áo nâng tôn tơ bói smell phong tơ chủ rác smell nâng nâng hai dùng đây sạch bà rùi kiên bè sử thông nâng do hai tự cách ca chưa do mau riêng đầm bay vô chia do ạ cả má con có là bọc luôn nước đọc vui chỉ tông vui chi bị đa này nhớ mẹ tòa ca vô chia tất bật năng tế slap bên chia năng tư tự ca nọc nông tha xua ti bổ lô vắt đòn chia chỉ ti bổng phót cứ ban bọc ca ớt chi phép sở thoát vô đi sát ban chanh vua khai chia phép sở má sa phút chia bọc cô lãnh đơn lưu lúc miên bọc cô lãnh đêm tâm ta này nè ai có miên bọc cô lãnh sát miên bụ mà miên bọn cươn để dây ruộng tới nông phúc đập bay ca mọc phúc rưu bọc phúc á rưu bọc phúc miên bọc cô lãnh mùi chia bụ mà miên bọc cô lãnh mùi chia đọng xong thân yên nhô mắt bọc miên tế miên tài lúc nâng mùi ai còn chia bọc cô lãnh lưng kì tạm nông khốc tầm bay nâng ai miền bộ cô nam bình tâm đó ai ca đẹp rồi ông diêm tư trong có sản phí á nhô mát nâng trong ấy tí tí chụp cứ bớ lệch bắt ở ai ca đẹp hệ viên tư rôn nâng nhô nâng về sở lây nâng à tâm trong về sở lây nâng ca đẹp ông trong này chọc tụng tư nên còn tập bà tông bị xa nâng phương chỉ chạp phương chỉ tung bật hạ bằng hai viên ca chưa bênh lâu tương ốc nâng chun bà ông chun đồng nào bà ông ta xông bay tay bà phụ niệm xông bay tay bà phụ ti bà ta nâng có ao bố xong xa thật ca hay bằng xe thì chạp chun lô hay bạn bị khô xong thằng này thằng phương nó sợ sao bị bốn thiên nó kiếm với nhôm á nè bạn bà ông lực là thả tại bạn khơi nó dịch đây ông cha đòi trong hạt bật này đi mình mẹ đòi xa bốn thiên đồ hiếp đi cứ đòi xa con bật tay bật tui tại bệnh tập hạ quốc bạn vừa hơi cao thì nó sang khá priếm bạn vô đêm sạch rồi bạn vô ca chư vô mà vô chi bạn vô cả nạp sập phút vô mà băng ti sở thâu ti liên và chạy đây nâng ai chỉ ti cổ rốt chỉ ti sở ca ra vô chi nâng bàn miên họ con nâng ạ vì ai họ nó phải chờ bọn nâng mật mết chi bốn thiên độc hiếp tiết tay cứ chỉ bốn rồi bọc bọn đại bàn phước ca thì nó chỉ sang khả priềm đô chẳng ti liên sở thâu ti liên và chạy đây nếch cứ chia vô chờ đây giá than chỉ ti than để dương trơ cổ rốt trơ bạn để bắt trơ vô chi nàng toàn hai ti bốn lô xong nay thả vô chờ đây giờ vật thâu cu cổ rốt vô chi miền pram trang miền sở thấu miền phải chạy đây đất môi đẹp bồ thì đất phi và thoa trang và vay mơn buôn bọn và thoa mặc khánh bay bè sở ra cần thiết và bọc bè sở mẹ xa bốt buôn nâng bè bốt đồ rút bè bốt bạc mà pram đẹp pram trang đấy cứ chia bồ chân đây và thấu coi chỉ tí đại nhân dung bốn là bó đi sát đại chỉ nạc căn bộ vô sát sát nà nâng trơn cửa rốt trơn bạc để bắt trơn bồi chìa đại đại nhân dung đấy nâng lưu ế lưu hái xông nà nâng ngô tình đi nâng nâng cư chìa vật hô đại vua cửa rốt vua vô chìa vua cam sử phép miên vua bạc ca nhập ní nhông cả nà ban chung rung bọ sai đi sử đây mong bật đấy
mình đang chỉ không tốt ấy dòng nà tế bởi miên không tốt trăng cả này nà mùi mà xong có bởi chia sẻ cho tình thật chất bởi bèm hạ thành cửu nốt xong bèm hạ thành cửu chui bằng bánh bật thang bởi bèm mình chạy bởi kênh chạy chung cả nà cửu chắc cửu rõ ngân lộn nà bởi bởi sát mình chắc bởi sẻ thật hông hạ ká nà sĩ đầy trẻ thật là lần tập viên đoàn xong mạng đồng bộ tình yên xong tiêu bèm hạ thành cửu nì mô triệp xa thục xa thục xa thục đồng thai là miền là dục và bị chuyện riêng rộng được nông và thông đại cụ bầu trì đại cụ bà để bạc đến miền miền buồn buồn giang đấy hiện nhau thì mỗi cứ bầu trì này dạ bầu côn thì bí bầu trì này dạ thọ thì bấy bầu trì này dạ tháng thì bốn bầu trì này dạ và thông nó buồn giang đấng hai tay bàn đặt bầu trì này dạ bầu côn thì mùi có mình gồm trông đã trông của tôi chẳng hỏi lấy nhận nhau thay trẻ rõ đất ở nhôm chua chua đất và nhôm chua ở rõ đất lượng nó nhôm chua là cho hai tay bàn trơ cửa rút bốc cốt môn cửa rút thọ cửa rút bốc cốt môn cửa rút thà cửa rút bốc cốt môn cửa rút thọ để dường đẹp can phút sạc sản á đây đây nó không sẽ cái đây là nó thay lực là hát thả bôi trở nên dạ bốc cốt lớn xong đau từ lớn bốc cốt ព្រះបច្ចេកពុទ្ធព្រះអរហន្តសម្មាសម្ពុទ្ធឬមេត្តាបិតាគ្រូឧបជាយាចារព្រះមហាក្សត្រព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធឯចឹងទៅចុះហេតុអីបានដាក់បុគ្គលមុនមិនដាក់វត្ថុក្រោយមុនមិនដាក់ឋានមុនមិនដាក់ធម៌មុនតើឥឡូវយើងណែថាម៉េចទៀតហើយយើងបោកតើយើងបោកក្រោយយើងមកយាយ ngã chóp với nhóm bằng đọc chiếc ấy nè nên bằng đọc đọc môi nè tí tiết tê văng ấy đó nâng này à lớn nhóm mà cha bạn phải chia hai má phải chia hai em lừa quạt tình chọn thôi mà ta tế bộ cô lời cô của rốt môn ta để đặt bộ cô môn chưa bị xét bộ cô vua của rốt bỏ sân đá ba nhôm mình cửa rộng người ta về đài nhôm bây nhôm từ đó thô từ đó bệnh bốn từ rút rồi nhớ bệnh sở đây là cửa thiếp mai ơn ạ cả thì nhớ còn đâm chua cho mấy đài mẹ đấy nhớ mẹ mẹ mai trâu chế trâu sở đây trâu mình đâm cốt ấy tập bọn bệnh ở chua cho cửa rào rồi đó bọn ơi chua phong bọn ở dây đang sạp tâm khôn á đâu chú môi dây nữa lũ ôi lũ nè anh đứng tôi yêu mình khoa bảy mẹ đấy nhở anh biết mai với ta bằng bia đơn sự bẹp phải già bằng bàn chạm hà và sát từ nơi phải nung chặt chặt và thay chứ này à bằng bia đơn sự bẹp phải già bằng mai bằng âu cho từ qua anh u đại đứng đẹp sơn u đại đứng đẹp tiền u đại đứng đẹp tân sơn lỗ sầm đa khan đấy thế ăn có xong cũng bay có xong ngày khác xong đó sơ sơ cũng bốn lòng đất xong chọn lực sơ đến tới ngày khác ấy nhở tại bà mai mai đấy bọc chào miên cả đói ọt cả đói tốt cả đói bên tình yêu cả đói bên khác bận dê đó tiệt đó đó nào nếu bận chia một cô đọc và xà lai đây như ông đấy mẹ này còn ba lấy tờ thơ bôn kéo mai ơi lấy ngọt tốt mình mà xà tế xong bây tới ẩm ba thì bệnh sở mạng sẵn bụt bệnh ổng có tư rốt bẩm bệnh nếu cặp tay như ta nít chiếc hàng đào đại bà ổng bẩm bệnh chiếc hàng đào mấy bà ổng hỏi tập lấy là cặp tay như ta thơ mẹ mù lì thế đấy cặp tay như ta bạc thiên là ta cặp tay như ta thơ mẹ mù lì nó cứ cặp tay như chiếc rứt con này thơ đẹp buông mù lì nó mù lẹ nó phải là con lên nhỉ phải là rứt mình muốn muốn phải là bàn lô kê cứ prai bó tờ rước prai bó tờ cô anh cả tình yêu cứ chỉ rước cứ chỉ cô nên thò đẹp buông cặp tay nhu ta bạc thiên là ta cặp tay nhu ta nhớ cứ chỉ bạc thiên này ba là mày thò đẹp buông hả chứ cái bàn nhôm sau ba là mày bao vì họ khơi cặp tình yêu nó mẹ nhớ sau tiên là ba là mày thò sau chụp mẹ đấy nhớ bây giờ tiếng thọp sâu sớ thọp sâu
nên có bé sâu bánh nha bị rỉ dịa khăn tay sạch trả thật than mê ta bê khạc sâu bàn tầng ngọt lập sâu đấy, lập dễ, lập sâu đấy, lập dễ dễ em tên bệ tiên đã bà mây sạm bà nó sâu bà mây tên bệ tiên đã bà mây bà mây bà mây ổn lươn cho ông bà ngồi cho ra đấy nhủ lập sâu đấy nâng, ấy chắc mây cầm khơi em tên bệ cắt tên nhu ta bà mây cắt tên nhu ta ông bà mây cắt tên nhu ta bà mây cắt tên nhu ta bà mây mình khơi mòm bì cắt tên nhu nó bà cá bà mây tự bỏ nâng hào ta cắt tên nhu ta bà thiên đã ta dù lên nhu cho các bạn bật môi môi kìm cháu cắt tình yêu bật môi môi kìa ôi tăng côn bật môi môi bỏ áo lộp xuống đây không xảy đây không đánh ca na cả đói cứ đăng côn nâng chia chủ bóng lơ ọc thô tiền phương à lúc bảo ôi tôi chỉ đi dạ thơ tôi chỉ đi dạ than thoại cung của bốn tờ than cả lấy bóng của sốt cả lấy bóng trả đất cả lấy bóng của lúc bà đến bát tiền na cả đói mai mình đăng côn ơn mình đăng côn đây chọc đây bảo xâm lạc mai xâm lạc ớ đô nhà chia đơn giật tổ tiết bọc lên bàn bàn anh chị đã sử dụng bật và bạc bật với xa nữa mình sống lạc bày đà anh làm cửa hồi đi anh cửa hồi nó mình đang còn học luôn anh anh thôi bắt mệt tình tế nhớ nhớ đấy thường nát bằng dưới bị hai bác sở đây rất là thiết bàm bì chân năm bàm bì khai bàm bì thế này có là thôi bắt bì cửa hồi sẽ là đàn nào anh bình chung thôi bạc thơm và xứng kia đi cái này bây nơi không về kia đi thơ ơ cũng phân khai tổng đốc bùng rong đó là chia được sản phẩm nâng cao sầm lạc bệnh đá đâm khôn khó hóa nhở tổng đốc bùng rong trình chấp đẹp bị khẩu sẵn quát đem lại bọc bùng bay quát đơn chung bên cổ rì trực rực cổ ca ốc bổ thông đó chung bó rồi bó là chia được sản phẩm tìm phát lộn sở côn đơn đơn đổi rút đơn rõ ngay đang chui làm bán nhở khởi đấy, hai đấy bạn chui bán nhở hai đấy mà ông bí đưa lưu lũng đâu cặp thì nhu ta thô đơn bạc tờ hời cho nhu nhở nên sống khăn đấy nhôm ạ chân bà kia ta mai hình âu kìm âu chê kìm âu bổ mang kìm âu sư đầy tê cứ mai âu chỉ bế hành tiệm mai âu cứ chỉ bọt thật lưu biết đó đấy nhôm tớ nhôm bọ mai âu chỉ bế tiệm mai âu chỉ bọt con cô kết bà ta rô bế rô mai rô âu sân chăm tớ hộp bế nâng bì tớ hộp bế nâng chai tây tớ hộp bế nâng sả la ấy bệ nâng tiếc ní bệ ní chê ao bò con bồ rù nát nhổ ao con này con bàn sóc chùm ra các bạn thấy tờ mối ao bò mập rớt bàn sóc bàn chùm ra nâng con sẽ trâu mò bị mốc ao rùm lo à mò bị khăn ao ao rùm lì à mò bị chung ngài khoai chữ mất à sẽ trâu nâng chết chết vừa đi tớ nâng con bàn cho các bạn thấy sẽ chẳng ngồi mãi nâng con sóc chùm ra nâng con nè các bạn thấy sóc ao bò mập rớt khai đế nhổ chế mà sắp cả ai bò con xoài tông môi cả ai bò con chắc tập bè đâu phải hiến đạt mà sắp cả ai bò ấy khả nhớ bán ai bò ấy khả bán mình bán ai bò sạp lộn tế cửa tay như nhầm vô mình đạt co như nhấm đạt co như nhấm bước chia người thôi chẳng nào bảo vậy đây chúng bó cứ bè đâu đè sẵn nhớ tập bệ nâng tiệt sọc hai và sọc hai ấy đôi cạnh điện trăng thơ ngày nâng chưa này thao tập tiệt cái na kẹ tiệt cái na lúc đầu tiên được cạnh cứ chụp mua để ruột đôi lô gì nhé câu cha phơ ao chân thơ và chạy buồn ao cạnh điện ca thơ và chạy buồn nó hạt ấy trăm bánh con trăng thơ mà lấy tập bệ sở má sang tốt đẹp và rí là chê hỏi nâng thả con cha tương lai ruột có đôi và chạy buồn hay là nè đèn chấm, mày đèn chấm, ừ đèn chấm, mình chấm hay như vậy. Xong bên cái thở xong phải chạy buôn đấy, mình mẹ xong phải chạy bằng bên đấy. Hay nhớ mẹ đa bông tưởng không? Tàng trẻ đa bông nó đa đa bông chua bông phải chạy bằng đấy. Mình bông nè bông phải chạy bay đấy nhở? Anh mình ấy chờ tập út, đời xa như tớ để phương buôn để quạt. Chị mà đã, bật tập ba sẽ nà sẽ nà, cái liên là phê giữ chết chấm thôn mà. Con thở là xong bếch chê vô đá, bà ba sẽ nà sẽ nà, kì lý đập hê sẽ chết. Hay là thma xong có đáp mái nhộn. Nhôm châm con ọt bàn bồn tê, miền tờ tờ nửa lúc tầng bài. Chưa đấy, nhìn nhộn chưa đấy. Ất miền nửa đập lâu nà bọt nế nè, châm con đấy. Miền đập lâu nửa lúc bài, mở rơi kia rồi chụp không?
Hôn chấm thở ca phá đô phá đây chỉ vẫn khu lôn ai đồng bay đồ nhất đồ chiếc đời xa để còn sầm lạp sát đời xa để còn lưu trò kế đời xa để còn có kế có đời xa để còn con đã tỏng ổng, nó nhôm nở nó nhôm nở con đã tỏng ổng, sát đời còn phát tâm bay con đã tỏng con đã tỏng tại bà con chấm mai ở bên kỳ ọt bà tế kỳ bàn bóng đấy nhở mẹ nở con nay chậm nái con nay chậm nóng ọt lẹ nửa lụa tê miên để bàn bất tài mai tài ơn chậm con bê khoác ai tờ bài nhổ để cho con nhóm thấy tính tổ tiệm cắt cá vô trào lọt rồi bớ trâu để chậm con thở nè bàm chân ai nhổ con khoác và trâu mai trâu ơn nè miên ọt sơ khoan của bàn tê đừng là bi sợ bay đừng là bi đa ha sợ bay tờ riêng tờ sốt bê khlác nâng tầm chô sở la phong tờ riêng tờ sốt bê khlác trâu hót trâu hào trâu nôm tốc nôm lộn bạc bằng mơ mai mơ âu bạc nát ôi con riêng đôi kê đôi ai giả bàn đôi kê đôi ai bạc nát ôi ả nàng cốt nước về chứ ngay đôi kê đôi ai mẹ đến nhôm nế ả bà chay buôn để đầm bay cốt bà chay tì mối nhôm bạc bay khlác nhôm khom rô nuôi tinh sử liệu bạc tinh kho tinh ao về con mẹ đến nhôm ăn tham chăn ngon đang bị tôn chăn ngon ta chăn ngon lưỡng mái đã bỏ qua chỉ cái khâu cồn đề bắt đầu tâm sát tinh khâu bắc liệt trăng được bỏ nhổ chăn ngon mẹ để nhổ chăn ngon về chăn ngon bắt đầu tâm qua chỉ cái cồn đất bắt đầu tiếc tinh mất được bẹt trăng liệt trăng được bỏ chân bàn tay chơi và đã qua đi sầm băng đấy cứ sầm liệt còn bẹt khâu áo ta cồn mà đẹp mà trăng cồn mà mai là cầm mặt rồi hái để mai ơi tinh nhỏ đấy nhổ nhôm miền bồn tông đá miền bồn tông đá hay nhôm tên nhà cô mà đón đón đại đạc miền cầu đấy à đại đạc miền cầu của cô của ca đấy hả ta ở lớn đi cổng châu á hả ào môi sụp bột môi miền cầu loạt bình phun mẹ nhôm này mẹ để nhôm đó chắc con ca nhôm ngu ta phải con là mẹ nhôm ngu của mẹ đòn rồi bày đòn mẹ ta ngà mập tớ mập tớ lúc đó biết đặt lưu gặp lâu nè cả thép thép cơ nè cả thép thép để chắc đó đặt lưu lưu ngu tớ ao đặt lưu lưu ngu đòi bì mập tớ ngu bàn bì đòn mà ngay ai ngu bốn đòn bàn đòn miền đạc đi khâu đấy miền đạc đi khâu đấy hay cả nâng mẹ say nét sợ bay nó nhông nữa bay hết nó bay hết tham mẹ đôi kia lắm kì say tầm rút lệ ấy và cách một ăn cho hoa tiếp đấy bởi bà cả lúc như sợ bay hết tham tham hay sợ chú hay đọc bên ngô tai nâng lương con non con hí ở hức hí hức mỗi đó đôi má cho chú thêm câu thêm nhiều nghe ngỡ ở ấu nghe ngỡ ở ấu nghe ngỡ mỗi đó đôi má cho chạm chiêu câu thêm đang bay là đá nhiều đàn bay nè nè đàn bay con cái đấy hãy cho cả đang lên đàn bay cơ đồ đấy ọt đi chả lớp mà cái ngu đời mai em đọc đó cái đàn bay cơ đồ đấy đàn ổ loạt bình phu đàn lúc tên chọc cả thì nhú mà bỏ mong tiên định con sau mày nhu định mau chọc đăng hưởng đăng bắt nét cả đăng dư cực phải chạy buôn mai áo cứ sống băng nét đôi chơi vậy đàn bắt đầu ba phải chạy sở ra mai ơn đẹp miếng mình dạp tê ta mai ơn đẹp khó nhổ cái đầu hút hay xoay rộng co đặt bài ở con cái đầu hút hay xoay rốt à ha mô đầm bay chậm con vui con phi con bay con vui khó nông à ha đúc mẹ miếng tập bài hôm nay sọc chết tê toàn tập miếng hôm tiết đây nhớ mày miếng hôm tiết mẹ nè hay mà hôm nay bỏ xe đây mà hôm ta mà bốc con bỏ con chía mình hôm tiết tại luôn con mới mình hoàn tệ tại con mà hôm mà mốc về mình hôn tiếp trò trâu có đâu có đánh xoay rộng đấy xoay rộng đó hay có đâu hôn bức thở xâm lạp sạc bàn đấy mẹ đấy nhớ xâm lạp tới đây xâm lạp cài xâm lạp đây sọc rút làm bay nè nè làm bay cột nếu mẹ bàn đà bàn bà chạy ta không đâm miên bàn bồn đấy bọn bồn thế miên đà bàn nè nhôm nở xe na xả nét tiệm xâm bay nhiều mà đẹp chấm con sợ cân đây cân ta thắng bên tổ nông bố mà con ở xong rộng kê ba con bọc ạc ma chả ra để lưu nhôm dây bạc ma phải chết ra nhôm nhôm đừng đôi nhôm mà ma ở đây cả quạt đầu luôn và ta chấm mối cũng kết bố chấm mối là một ca ấy tổ nông chủ vui một con vi ai mẹ mà kết chắc nghe nhôm này kết kết hướng sợi
Thân miếng tiết lo xa bàn cửa lấy nơi trăm trất bán kia mà chỗ sẽ đây. Còn cần chân đấy nhiều, mấy chân nhớ miếng cần tinh tinh chân đấy hả? Cần chân đấy hả? Nên là cửa lấy lo tiết lo tiết mang kia nơi kia mà chỗ sẽ đây kia mà bàn tay. Hay việc khóc vì muốn là lỡ khóc vì muốn đạch. Khóc ở mày. Các vì muốn nhóm là miếng kia chỗ sẽ đây con đây chân nhóm thật phải hạ con nè. Con nè, riêng trong tiết sẽ bay cho sát nó con. À, xài đất kì màu ha, liền chan liền chân năng tục bạc, chụp chan chụp chân năng tiết sẵn bay cho đêm cho mở lo, cả lạnh kinh, cả lạnh đêm, cọng tiết lợp tiết, liền ở sát nè cốt, bố cả mong hai, mẹ đất mấy đôi ngôn tê, xài đất kì chỗ xu cầu thai, liền chọn luôn ở lo nè cốt. Tay ở lớp không bị môn, ở lớp bà kê chỗ sẽ đánh con cái phía mày bình. Cái tên cơ đơn, mẹ, yếm tiêu hỏi xa đó mẹ. Liên chan liên chan năng là xa, bọc tay bọc bây giờ xa đó. Xay kì kì tờ xua khá nhóm mà xay đó mẹ. Xong xa khá nhóm ta quá, là cái khơi ló, cái dơ, khơi mất ló, cái lên dơ ấy. Đang nhóm nữa. Đang nhóm nữa. Yên lộn yên tầng là tầng ớt tầng mộng. Mấy tờ xua khá bà miền rương tên. Chân mẹ đấy nhóm. À lớp cà phì mốt mày bà con, à lớp con thì bà mày mình khóc nè nhổ, được khóc nè. Chắc các bạn ra, chừng chăm con đi, mình mệt xuống. Họ đọc bà cháy tì bốt, kì liên tập hê xuống chạm bà cháy ạc nam cài rô bơ. Chư lụt tích lụt tì. Ai đã con chia lụt ở nam và lụt đây, nó nhôm nở. Dì bè ta, à vì à, con chư thôn nè nè. À lôi dọa mò mà mò tôm chia tế, toàn tập bẹp kia thông thông. Tại là mạch mày vì ơi, lôi ngọt miệng hoặc lụ cô mà nâng nâng trao lắm. Phải tài lụ ấy đó, dương còn thay bộ phi, đặt con dương thông nó phải hổ tan lưng cô đó mà nâng tiếng không. Ai đặt con dương mà miệng là nàng con lõ, ai đặt vào lụ xanh nào. Lụ ớt đầm bay đặt con, mẹ đấy nhổ. Lụ tích lụ tí, ngay khắc, ọt tiên đằng bàn xùm ràng thơ. Con chư nâng bọt nâng lông nâng thằng ai, nâng luông lông. Nên nằm con mà mùi mà phi nằm phê con loạn mình tiệm là lời tế nhổ. Nên là ơ à ơ à cái lòng chuyện ngó bà ấy là ơ à ơ à ơ. Tầm ơ bà ta thử phi lít xe mốc bài chiếc này đó. Nó là ai mình mẹ ta là con tế nó nhổ xong tốt ta khóa đi. Thực kết hướng dây tầm tiệm là phun con lọc là ơ ơ con là ơ ơ. Bọc trong bọc là con ta ngó ngó. Tình yêu ta hòn chật kia nó gì. Anh tên là gì nhé, đá ta sẽ làm ban đấy nó nhộn. Bà, nâng cứ sắp yêu vẹn bầm chẳng lúc tích lúc tí tập tóc bấm tải. À lớn đòn mai chứ đòn lâu chứ con mà ta đã đi lụt đấy nhó. Đó có nè lụt câu mối là câu đó. Giờ mai ta bếp mình đi, còn mà rô bán nè. Mẹ ta rô bán ta còn mà rô. Nâng bị chăm thế nè. À bà lại vô mối đó một tô tâm tay nhà sở đấu đọc buôn. Ý tùm tính nhé. Chứ anh sẽ có tâm thớ một lúc cho tới vô lưu vô mai tập bè. Ê, một con thạc áo cho anh lúc tất. Thằng anh tâm bỏ xì bàn làn môi lúc làn đó. Ý, nghỉ lúc á. Hai khai khát đến khát đó. Bạn của môi đẹp phải chăm khuyên chắc hẹn. Hay mai hay áo chư đỏ sẽ càng bọn rất chết đạch cho lấy kinh toàn lúc đạch phóng nhổ. Nó nhôm nổ. Hay nó chăm mấy tiếng tàu bụng rung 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 rung. Mẹ bỏ có tàu bụng rung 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 mẹ mẹ nhổ. Các bạn mẹ đừng càng dưỡng chiều mai chỉ ớt lụt tích tí đọc mấy chấm con này phải chạy tí bốn đó nè. Tại con bên phải chạy tí bốn đôi tầng tệch hà chấm bàn thà. Bọn bên chở ta phải chạy bốn đá khơi bọn phải chạy bán đời xa. Phải chạy bốn miên đà bị đá chấm con chất con xóm phải chạy bốn bên tờ chú mốt hạ bốn. Phải chạy bốn ăn nó mô tình đi. Nè chạy mò tìm môi nó cứ bộ cố để cô cửa lúc hai. Cửa lúc miên đà bị đá chuyện ti cửa lúc lấy bàn dương ở đó. Mà đó bè thò. Cửa lúc của con cửa lúc đây nó nói đấy. Bàn mà đó thò. Đi cửa lấy để cô cửa lúc cứ thò. Thò ấy than để cô cửa lúc. Đôi cửa lấy cô trở đi là than. Bè xa đô bè chè tay cửa lấy của ông ta. Đâm vào sâu xong đây thò mà chạm vào đây là biết. Rưu ti ở đàm. À môi tiếp. Vật thông để cô cửa lúc à cô trở đi vào vật thông. Xong đây là đâm vào cô cửa lúc. Bè thay cô cửa lúc đến rồi.
đại chắc đại phái một cô một con bạn này mà co đấy đại tiên mình đang chiêm thương bé hay nhở là phải con bé nào là bé nào bạn này mà có chiêm thương bé ta và bạn này mà bé một từ đâu bé nhở chắc nhở mấy thằng là phải con chiếm nào ôi nhở chặt bàn đó nữa chiếm là phải cũng mà được chặt thương bé mẹ để nâng khai như chẳng sống phải cùng bà đầy mà to được học nếp nâng chia thế nè nhờ mẹ bè thế nè chia thơ bè khoan thật tinh bè mẹ thấm bật đăng nè ạc mà được chụp cho bà một bơ một đo nè cả chiêu bè thật hạ bì xa anh bọt bà xa anh đó dì nó bà đo xuống nè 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 lúc à mua đi khai mãn bọn bè xa ai nhờ à chả mua cho đi mãn à mua tên đi mà mãn bè bè nè bìa nó á nhờ mãi lên bò xa à đó bóng một chiêu bè chân như cô tử rốt cứ bà phân tử rốt bà xảy ra gật thiết tam phô đi bà bà chạy tay nâng bà trầy mày đọ xong ạ nằm bò tử nê chọc bà nhộm hót á tiêu hẳn lứa một màu một khẩy nè nhộm xong mà phê tốt chọc bà nhộm nè để xa lúc thay à lúc thay tam bất mẹn hê nhé lúc thay chẳng rây bà chanh bà đầm mây mà hà thay mò bì mà hà thay nền lục chiêng bà mê cổ vừa mà lưu ta bất kỳ tiêu mà ngay kia lưu là hốt vô ta ấy còn lưu rất bỏ mà thay nền lục nhủ ý kết tờ rôn là khớp bà lắng có nhổ chậm chậm sái chậm tê tía đó ta nhổ lắm ca dùm tay thô chọc bà nè mò bìa kỳ nạch lưng lúc bạc hà thay na xong nhìn nhu mà phê tốt xong lưng mà hà có son ní hợp tư chung đò bà sọc xuân chết anh bạn thưa ca là kia đại gia được cản lộng thẳng mốc xong từ tuôn ảnh nằm hô từ địa phân bí thẻ đại gia phôn trao cơ đọc sợi nhiệt bất tập ốc bạn rối chạp bí đi thọc tiếp từ cản sông của tình phục mà giang tiên và con chạp cơ đốc của ông nhiệt nhôm tập ốc bạn sẽ đọc thô về liên kia ni xong nàng xong chùm ra ám xong và con quân tập quân tương lai quân tập ca dũ văn nàng xong khạc của lẹp xong bạn bay mà đốt tê và tha bệnh được tiên nhiệt nhôm của con cha lô tập ốc và thân ai giang ná xong bạn xong ra đôi sẽ gây vật na còn bay à khan lai à nằm mô tình đi à nằm mô tình đi à bân à nằm mô tình đi à mẹ khoa là nằm mô tình đi à dân sang được bên đẹp xong bàn tá thô đi xin á xa nằm mô để chọc con bên bay và đại anh y văn chia bật thăm xong cả thoại cùng trong phố con cha cướp vàng đào sực đầy cướp nâng đào sực đầy tọt cài cướp vàng tiếng nước non bát tê tiếng nước cào bát tê hay nâng xong xung đan phố trong phố nhiệt nhôm phốt bò đất sạt rót sợi tổng óc đài bàn cùng phong tu sơn na đầu sai video này thì đào khơi sẽ cầm một khi đại nhiệt nhôm cầm phong tại khởi nít cứ bật sáng chia sạ mà nại sa đại cầm phong công sắc sa liền số nơi nâng vạt bồ đà ni vi bật sạ niên khmau đại thật nơi nâng khum ru viếng sọc sầm rau khai tạc cầu thấy ca sắc sa liền số độ ba sạ mà nại sa nít cứ miên chủng nuôn mở rồi pram bệ ong ca đại nhôm cả nát mà phi ba ni môn từ sạ đoạt âm đế cả nó phật bảo sát nơi nâng xa rốt âm rích miền nơi khang tì cọng lòng bích rốt California nâng nâng khang Seattle khang Washington State nâng phật bảo sát nơi khang Portland miền nơi rốt Oregon bàn chú rùm nơi bạch chay buôn chỉ vì xét cư thạ vi ca đại nhiệt nhôm bàn chô chùm môi nhóm cả đạt mà phiếp đầm bay ốc bật thấm cầm lộn bà rong nơi chẳng hạn đại bật sáng chăn bật chạm thang ngày đại lô cầm phong tại sạc xa đêm sốt ní cư miền nhiệt nhôm khá có chô bật chạm khai miền nhiệt nhôm khá có chô đọc đô la, mà pay đô la, mời rơi đô la, hạ sắp đô la có chết tầm miền chẳng tự
chân ní cứ nhiệt nhôm ban tu sơn à khởi nơi sơ cao và phiền ní cứ đại nhôm cả nát mà phiền ban bằng hạt bằng riêng nâng ban bằng cát nơi sơn la phật tử cả bậc thầm sắc xa nơi chân nam ní đại miền bậc sang ở hồ đào tư mười rồi trăm bậc ông chân trời ta chân nai nô khôn ta chân bà kết chia thầm bậc đa bậc trăm ngày cứ bậc sang lục trời chân chia mật sum và chạm ngay cứ rồi hồ đào co chết mũi bao rồi nó để tôi chẳng hạn và sang nâng dương kết tại ngày tròn thế dương kết tầng tật tầng tròn về chia đàn đại thấy là không cai chấm nai để put bỏ sát bàn cho chia bị cháy cho mũi khi ông cả nát mà phi bị xả đoạn đầm rệt mọc nâng tiếng put bỏ sát là không phải đi chia là chạm cam buổi chia ní bên tha bị cháy để put bỏ sát bàn cho rùm bẩn ấy cứ sầm đập tổng độ bẩm đong để bị khẩu sang để lộ công công để sắc xa điện sốt không nó miên chẳng hạn và sang chăn và chạm ngay miên thay năm để và sang lộ gặp biệt dương miên pet sầm đập và chạm nơi tì ní để và sang lộ gặp biệt cứ chấm nai từ lơ năm pet chấm nai từ lơ cái lại để lộ sang miên kề miên cái tel miên khnai miên phui hay nâng ban chấm nai từ lơ prạ khai kru bằng riên không nó bè kru chia bè hậu tây giải cha sáng từ miền chấm nôn pram từ bồn môi bằng hay kru chia bờ sọ tiếng kru bờ sa bờ lấy tiếng kru bờ sa bờ đất tế từ miền chấm nôn buồn ru hay tiếng là không tia đam vận này từ chân ai từ lơ lưng sầm đạp bậc kiền lộ sầm đạp sắc xa đen sốt tiếng chấm nai là lơ xăm và đẹp xinh xinh không một khái từ từ chấm nai chấm nôn pram liên pram môi sàn riel pram liên pram môi sàn riel tiếng pi trong phơi sầm đạp phơi bọc bò bê bật đang trong phơi sầm đạp chấm ăn là hà bê ngày tròn chẳng là không nóng từ dân trời chua và chua trong phơi pram của mùi nè nắng cực quạt chìa prạ khai hay mình miên ấy à na sầm đạp đầm bay tầm độ bầm rong bê bị khổ sang tết nhom cả na và phim chia nội dung sơ la ní quan tài bàn và cô và ca âm pi và ni rồi nhiệt nhôm đầm bay chui ôp thầm đào tập sang lục sắc xa điện sâu tiếng lục để riêng chla tiếng lục để cầm phong để riêng nâng co tầm độ bầm rong tam sực đây tơ ca chia pha rồi bọc nhom cả na và phim hay chia bị xét co tam nhiệt nhôm phật bỏ sạt tổng o tiếng nơi cầu bờ tê tiếng nơi khnông bờ tê để bàn khơi nơi cả sai video ní hãy nhiệt nhôm để bàn chô cho một mà phiếp cal vì mà phiếp tờ xa rõ đàm rịch nâng nhiệt nhôm chăm mơ chmô nhiệt nhôm để rốt nơi lờ ế cọng khẳng cọng nâng để bò được sát bàn chô chẳng hạn bò xong bò chăm khái bột bò sát bàn chô chia lẹ cả nạ mân bò chăm khái chô lẹ cả nạ đọc đô la mà phê đô la hai sập đô la mà rơi đô la ấy nâng chmô nhiệt nhôm nâng rốt nơi khẳng cọng nâng ảnh hay có xong phía vô nêu đa nhiệt nhôm bột bò sát phong đai chân nằm ní ba sở là bột đô ca bà thòm sạc xá miên bì thân nạ tì mối thân nạ tì bì hay xa mà nạ xác miên mở rồi bà rạm bà ông chân chân nằm cơ rối nâng ba sở là bột đô ca chùm đôn một thân nạ tiết miên thân nạ tì mối thân nạ tì bì thân nạ tì bình chân trâu miên cầm nà ơn bà đẹp xong nâng làng canh tài chân làng bà hay mình miên ấy tùm đô cầm rong bà đẹp xong cơ ra gồm bì ca bì vô nêu đọc bột bò sạc nát đà miên sử thi chứ đẹp là đầm bay chinh châm bà đẹp xong bà sân ọt bút bò sát tế bà xong có lộ mặt ai trở trông nơi bà đẹp nuốt bàn bà xong mặt ai riêng sốt bàn hay nơi tất đây khai tạ cái vật bà sát niềm khám áo ní cứ miên tai vật năng mùi năng tê đà miên bà đẹp xong chứ đơn đà lưng lúc cả vì năng thì ở đàm vật khá khá lục sao tại trăm ong của mùi ong buôn ong ấy năng đà vật khá ọt riêng bà lấy có lộ tích để vật riêng bà lấy lộ một thầy ong xăm sập ong vấn đề để lấy nơi tin ní
miền Phật song nâng chân nhóm cả nạp mạp hiệp nâng cư chiên nè thẩm đục bẩm rong không khờ rong Phật song để lộ sạc xa đến sốt nó tín đi chân bà Phật bảo sát để lộ bàn đăng bàn lư nhiệt nhôm tổng ốc để miền sử thí chứ đẹp là xong ở Phật thăm chung phố Phật song chia và chạy bốn chiếc năm sân cư xong đạp chia ba Phật song lộ gặp biết chia chừng hắn để lộ trâu và chạm ngay lộ chăn rõ ngay nâng chia prạ khai xong đạp chua khu mà bọn điên nó không phía xa bởi lấy cái đấy bọn điên phía xa bỏ ra tế cái đấy chia phải chạy đầm bay tổng đồng bọn nó phương để lộ trâu prạ prạ riêng sốt computer riêng sốt sọc group để trâu prạ prạ phương nó nâng xong cột bỏ sát tổng đẹp tổng đồng mọc nhóm cả nạp mặt hiếp đôi đà là sai than rốt nâu kháng krom ít krom ní lịch tu sắp bọc nhóm cả nạp mặt hiếp hay nâng là sai than đẹp mặt hiếp cùng nữ nữ cột lịch phẩm tí vọt bật tôm bật tây sẵn cắt chạy tổng mốc hàn đồn phênh đi tình đi phẩm phênh hay nâng mốc phơ chia đại dụ sả lá nơ tí ní nhìn nhôm ban chôn mốc đang ở ban mán cư nâng ban mọc đo bệnh vị khổ sẵn hay nâng tổng đục mở đông bọn riêng sốt rồi hốt đo từ chọc trong chọc đàm chân nhiệt nhôm tổng ốc chỉ vì xe nhiệt nhôm để ban chôn rồi dạy bê còn nó mốc cho mỗi nhôm cả nạp mà thiếp có xong khai nhầm nó khôn hay nâng xong ban chia chùm nạch nịt bôn tổng đục mở đông bệnh vị khổ sẵn âm nạch nịt bôn tổng đục mở đông phải chạy buôn đo bệnh vị khổ sẵn chia bởi trăm khai, chia bởi trăm chân em rất có tâm sự thiên nhiệt nhôm nó xong bàn sẽ cái đầy sọc, nâng xong bàn sẽ cái đầy chùm ra chia bị xếp phút bỏ sát để bàn tốt sản án ở vị lìa cả ní xong bàn chia chùm này bọn nâng phở kênh bọn chun bọn đòi bọn chạy nhiệt nhôm tổng ớ đại công phong tới tạm tàn tốt sản án sẽ đập vị lìa cả ní bàn sọc bàn chùm ra xong bọc có phút bỏ tương lai buôn bọc ca cư ở dụ và nạ sọc hạ nâng phở lẹ không bày ạ khan lời xong ạ nằm ô tình đi xong ớ bọc con nâng xong ớ con.